Sawv mas lawv txiav muaj hmoo kawg, khawb tau qos ntug tiag tiag. Ib yav no ib yav ntawd, tau ib thoob no. Nyob zoo cov me phooj ywg, lub sij hawm no ces peb kuj cub cov qos no siav na yom. Ces peb pab nus muag no yuav noj cov qos uas peb cub siav lub sij hawm rau nej saib na. Cub tau cov qos liab thiab qos Hmoob kuj ntxim qab kawg kiag thiab os. Es nej ho los koom saib peb cov nus muag noj thiab, peb thiaj li uas xav noj thiab noj heev qab nawb. Ces me Ntaj qhia koj npe os. Kuv lub npe hu Ntaj os na, xeem Hmoob Xyooj os. Ces pem no ne? Kuv lub npe hu Teb, xeem Hmoob Xyooj. Koj puas hais lus cas cov phooj ywg mas? Tsis hais. Es koj muaj tsawg xyoo? 16 xyoo os. Me Ntaj, koj muaj tsawg xyoo os? Kuv muaj 23 twb yuav mus 24 os. Loj lawm. Me Ntaj, koj hlob me Kaub yom? Ces pem no ne, me Laim Txiaj, koj muaj tsawg xyoo os? 12 los? Npe zoo nkauj tshaj os. No ne? 14 xyoo los? Ces cov me phooj ywg, nyob rau teb chaws Nplog no ces tsis muaj qab qab noj ces noj qos. Peb noj qos, coob leej kuj noj qab kawg thiab. Cov no ces yog wb cov xeeb ntxwv tag nrho xwb os, wb cov nyab cov nus cov me nyuam na yom. Ces yog tias nej leej twg ho muaj ntxhais zoo muaj tub zoo es nej ho xav tias tsis xav kom lawv yuav tim no thiab no los nej kuj ho pab los tau nrog wb nyob thiab na. Lawv kuj tseem tib cov me nyuam yaus thiab xwb os. Es saib seb ho puas ntxim nej siab thiab nej ho puas nyiam thiab tias o xav tau mus ua vauv xav tau mus ua nyab thiab na cov phooj ywg sawv daws. Lawv muab tso rau hauv no xwb os, nej sim nyiam los xav xav li cas thiab. Lawv muab lawv thaij tso thiaj tau saib thiab, leej twg ho nyiam no los ho pab tau nrog nyob thiab na. Yog kom kuv ob tug me ntxhais no pais khawb qos coj los hau rau peb noj na. Ntawm no yog qos ntoo na. Me ntxhais Nkauj Kiab thiab me ntxhais Laim Txias nkawd mus khawb qos coj los hau rau peb noj thiab coj los cub. Los txog tim Nplog teb no mas cav nqhis qos ntoo kawg thiab tiag. Cov qos ntoo no nyob tim Amelikas mas kim kim kawg. Ntawm koj ntshe ze tsob tauj dub huv me ntxhais. Tsob loj loj nrad ne pog ntug, tsob nrad ne twb khawb khawb los. Saib seb puas ntug na. Seb ob tug me ntxhais no puas txawj khawb qos. Ub, ntug thiab mas. Av qhuav kawg li. Cag xwb yom. Ntug los? Khawb kiag tib yav saum toj xwb os me ntxhais, tsis tas txiav. Yuav ib yag ib yag saum toj pais noj xwb os, tsis txiav. Tsis cob qos nws nyob nws. Nej yog qhov cog xyoo no xwb los? Loj zoo kawg yom. Khawb qhov av dav dav tias mam los no yog qos mas thiaj tsis raug. Qhov no yog lawv txhub xwb, muaj muaj xob zeb os los lam cog xwb, cav ntug kawg thiab os. Ua zoo zoo tsam raug neb tes na. Mam raug tes os. Mas txhua hlau nyom xwb. Muab me lawm txias khawb seb. Me lawm txias, koj mas keej khawb qos kawg. Li koj xwb ces tau tiag. Khawb tsis loj loj no neb seb puas ntug. Khawb yuav ib yag ib yag xwb. Los peb khawb qos ntoo na, txog tim no ces kuv niam lawv ho cog tau qos ntoo ntau ces yuav khawb qos ntoo noj, yuav coj pais hau thiab yuav coj pais cub noj na yom. Los peb khawb qos ua ke na, los nrog kuv ob tug me ntxhais peb khawb qos ua ke os. Peb mus saib peb khawb puas ntug, peb khawb tsis ntug li ces peb tus phauj khawb thiaj puas ntug. Qos tsis tshua muaj, tsis tshua ntug. Khawb seb puas ntug. Rau koj av tawv tawv pob. Cov no ntug tsawv thiab. Rau koj, peb cog ntawd los nyob tsob no na. Tsob koj ntug. Ntug kawg li, peb tus phauj khawb mas ntug ntug. Ces neb khawb tsis ntug li. Ces wb mus tsis zoo. Nws koj av zoo ne. Tom mas xub zeb pab tsi ne. No, peb cog cov no ib zoo qhov no. Qhov no av zoo zog yam. Cov pob kws tej los nws ntsuab xiab zoo nkauj. Tom pob zeb li pob zeb. Peb khawb qos ua ke. Ntug. Ub, ntug kawg tus hauv no. Es hnub ib thaum kuv khawb tsob pem muaj nab tawm los kuv mas ntshai ntshai kuv tsis kam khawb. Muaj nab thiab. Ib yam tias nws tuag tag pleb ntawd ces nab los nkaum na ces kuv tseem tso kom. Ntug tiag. Ces ib pliag nej mam coj peb mus saib peb ua cas noj peb mus coj peb ntug kawg tsob no. Tsob no av zoo dhau yuav tsis pom tag pleb os. Kawg ntug tej yam loj kawg. Koj tso koj tsis txaus koj tsob nram koj. Tsob nrad tsis yog tsob nrad na. Tsob nrad peb twb muab khawb ib thaum tas ces nws nyuam qhuav hlav noj ntawd nws. Ces muab khawb mus ua no mas noj tas. Nej cog qos tsis txaus khawb li yog? Tsis txaus, ces cov no tas tas tsis txaus khawb. Nej cog noj cog muag? Peb cog noj. Tsis txaus noj. Qhov no tag pleb tau qhov no ntug. Ub, tseem muab khawb kiag. Tom qab yom. Tom qab xwb. Cov laus laus los nws tsis qab kiag, cov me me quav los tsis. No. Cov no ntug tiag tiag li yom. Cov no ntug kawg. Ces kuv muaj hmoo nkawd. Neb khawb tsis ntug tsis pom ntug li, kuv khawb pawg lug pawg lug. Loj tiag tiag. Nas me sis mas ntev ntev. Tag pleb thiab, ntug heev lawm. Tej zaum tsob koj nyob rau qhov ntug kawg os. Loj loj. Muab cov no txiav kiag. Muab txiav kiag. Hais li. Nyob nws tshav ib tug ces laj laj kiag tau ib tsob luaj no. Yam nej lam ces yam. Twb txog noj xwb ces txiav kiag. Lwm xyoo ces koj los qab cog kom ntau na. Peb los peb hlais no. Thiaj qab os. No xwb, ob txhoob rau. Me nkauj kiab los tsis laib noj. Sawv me lam txiav muaj hmoo kawg, khawb tau qos ntug tiag tiag. Ib ya no ib ya ntawd, tau ib thoob no. Li no ces txaus peb noj thiab. Ces nqa pais los me nkauj kiab los, me lam txiav khawb ces me nkauj kiab nqa. Me lam txiav rov qab muab cov av foob rau. Foob rau ces nws mam rov qab ntug dua xwb. Yog tias muab nkoj cag kiag ces lwm hnub ces tsis ntug lawm. Khawb txaus ces los pais, peb yuav pais muab tev thiab muab ntxuav ces coj pais cub. Yuav txog 30 lawm ces me nkauj kiab mas txiav tau ib pog taws no na. Me nyuam ntxhais xwb ces txiav tau cov me nyuam taws me me xwb. Nyob zoo cov phooj ywg, nej pab pab tuaj caum caum wb thiab na. Hnub no ces wb los tev qos, los tev qos cub rau ob tug phauj nkawd noj na. Nej ho los caum caum wb thiab, kuv lub npe hu Ntaj os, xeem Hmoob Xyooj na. Nyob zoo, no tuaj tev qos ua rau cov phauj noj los tim ub los. Kuv lub npe hu Kaub no, xeem Hmoob Xyooj na. Ces los peb saib kuv ob tug me tub no yuav cub qos peb noj na. Pas tas ces ob tug me ntxhais pais khawb khawb tau ces nkawd ho tsis khoom, nkawd pais qhwv ncuav lawm ces kom kuv ob tug me tub no ho los muab cov qos no tev ces coj pais cub. Nyob rau tim no ces tsis laib yuav li na, tim no ces khawb na yus tej qab tsib taug coj los tev cub noj xwb os. Cov no mas nws fresh fresh mas nws qhov khawb kiag los xwb mas qab qab os. Tsis zoo li peb cov nyob teb chaws Amelikas lawv muab ua nab kuab los yog muab tsau qhov txias ntev ntev lawm es tsis tshua qab na yom. Ces tim no mas cub tau los mas qab heev na. Ntawm no yog kuv dab laug ob tug tub os, me Ntaj ces yog kuv tus dab laug hlob tus tub, me Kiaub ces yog kuv dab laug nrab tus tub os. Ib co xub kawg na, nkawd tab tom tseem kawm ntawv xwb os. Kuv lam muab thaij thaij pais kuv thiaj laib saib, tsam ib pliag kuv pais lawm ces kuv nco lawv os. Tseem muaj cov me tub me ntxhais kuv dab laug lawv, kuv niam laus niam hluas lawv cov tab sis tsis tuaj na yom, ces ob tug no yog ob tug yuav tuaj nyob xa wb nce nyob hoom no ces nkawd thiaj li tuaj nyob thaum pib txog thaum xaus na. Ces hnub no hnub yuav pais tsev lawm ces peb yuav cub qos noj lauj, peb yuav tuav qaub noj lauj, ces nkawd thiaj li los tev qos cub peb noj na. Sib tev kom tag ces mam li tsaug ces mam nqa pais. Saib seb me Kiaub tev li cas. Thaum los ces twb xav xav noj los tab sis peb mus qhov mus qhov ces peb tsis khoom los khawb qos cub noj li. Hnub no twb yog hnub kawg nkaus lawm ces los nyob npaj pais tom tshav nyob hoom lawm xwb ces mam li los cub qos noj thiab los tuav qaub noj. Kuv los kuj muaj ib tshooj YouTube thiab yom. Cov leej twg ho xav saib nam los saib mloog nkauj los saib txog teb chaws los ho pab mus caum thiab na. Kuv tshooj YouTube yog sau tias Ntaj Xyooj yom, Ntaj Xyooj Channel yom. Nej ho pab mus caum caum thiab, thaum thaij dab tsi nej thiaj pom thiaj tau saib. Li ntawd na, mam li muab me Ntaj cov nkauj share share rau tom kuv tshooj YouTube thiab nej ho pab caum caum nws thiab na. Es ho mus saib saib nws tshooj YouTube thiab os, nws kuj thaij roob thaij hav, nws kuj tso cov nkauj zoo mloog rau tom nws tshooj YouTube thiab. Lub sij hawm no ces nkawd twb muab cov qos no tev tas ces nkawd tab tom los muab phua ces peb yuav muab cub, yuav muab cub noj ntag na. Cub qos ntoo thiab cub qos liab thiab. Leej twg noj qos xav noj qos ces los lawm. Yog khawb kiag nram qab tsib taug nrad los cub xwb. Peb cog qos ntoo lawm. Pas tas neb tsis khoom neb mus khawb ne, neb thiaj muaj zog. Neb ces peb mus khawb mas peb mam khawb khawb tes sawv pwv tas. Tus tsis pom, koj tus ntshe nyob tod twb pom tsev kab no muab cia tod lawm. Lub sij hawm no ces muab phua tag lawm, ces muab tso tso no cub lawm hauv tus. Nej los saib thaum peb cub thiab ho pom peb noj qab mus saib lawm. Ib tsum xyoob no mas ib pliag mas siav los mas ncho luaj mas qab heev. Ces muab cov qos liab tso saum toj ces coj pais cub lawm xwb. Cov qos liab mas nws muag sai sai os, ces qos liab ces cub saum toj. Pais cub lawm. Ib tug cub ho ib tug tu cov ntawd. Rauv taws lawm ces tej ces siav kiag li lawm. Nyob zoo cov me phooj ywg, lub sij hawm no ces peb kuj cub cov qos no siav na yom. Ces peb pab nus muag no, yuav noj cov qos uas peb cub siav lub sij hawm rau nej saib na. Cub tau cov qos liab thiab qos Hmoob kuj ntxim qab kawg kiag thiab os. Es nej ho los koom saib peb cov nus muag noj thiab, peb thiaj li uas xav noj thiab noj heev qab nawb. Ces me Ntaj qhia koj npe os. Kuv lub npe hu Ntaj os na, xeem Hmoob Xyooj os. Ces pem no ne? Kuv lub npe hu Teb, xeem Hmoob Xyooj. Koj puas hais lus cas cov phooj ywg mas? Tsis hais. Es koj muaj tsawg xyoo lawm? 16 xyoo os. Me Ntaj, koj muaj tsawg xyoo os? Kuv muaj 23 twb mus 24 os. Loj lawm. Me Ntaj, koj hlob me Kaub yom? Ces pem no ne, me Laim Txias, koj muaj tsawg xyoo os? 12 los? Npe zoo nkauj tshaj os. No ne? 14 xyoo los? Ces cov me phooj ywg nyob rau teb chaws Nplog no ces tsis muaj qab qab noj ces noj qos. Coob leej kuj noj qab kawg thiab. Cov no ces yog wb cov xeeb ntxwv tag nrho xwb os, wb cov nyab cov nus cov me nyuam na yom. Ces yog tias nej leej twg ho muaj ntxhais zoo muaj tub zoo es nej ho xav tias tsis xav kom lawv yuav tim no thiab no los nej kuj ho pab los tau nrog wb nyob thiab na. Lawv kuj tseem tib co me nyuam yaus xwb os. Es saib seb ho puas ntxim nej siab thiab nej ho puas nyiam thiab tias o xav tau mus ua vauv los xav tau mus ua nyab thiab na cov phooj ywg sawv daws. Lawv muab tso rau hauv no xwb os, nej sim nyiam los txhob xav li cas thiab. Lawv muab lawv thaij tso thiaj tau saib thiab, leej twg ho nyiam no los ho pab tau nrog nyob thiab na.